Dieu, viens à mon aide. Seigneur, à notre secours, que ma prière devant toi s'élève. Salut vient de lui.
lui seul est mon rocher, mon salut. Ma citadelle, je suis inébranlable. Combien de temps tomberez-vous sur un homme pour l'abattre, vous tous? Comme un mur qui penche, une clôture qui coule. Détruire mon honneur est leur seule pensée. Ils se plaisent à mentir. Des lèvres ils bénissent, au fond d'eux-mêmes ils maudissent. Je n'ai mon repos qu'en Dieu seul. Oui, mon espoir vient de lui. Lui seul est mon rocher, mon salut. Ma citadelle, je reste inébranlable. Mon salut et ma gloire se trouvent près de Dieu. Chez Dieu, mon refuge, mon rocher imprenable. Comptez sur lui en tout temps, vous le peuple. Devant lui, épanchez votre cœur. Dieu est pour nous un refuge. L'homme n'est qu'un souffle, les fils des hommes un mensonge. Sur un plateau de balance, tous ensemble, il serait moins qu'un souffle. N'allez pas compter sur la fraude et n'aspirez pas au profit. Si vous amassez les richesses, n'y mettez pas votre cœur. Dieu a dit une chose, deux choses que j'ai entendues. Ceci, que la force est à Dieu. À toi, Seigneur, la grâce, et ceci, tu rends à chaque homme selon ce qu'il fait. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Que les peuples de la terre te proclament Dieu. Que les peuples de la terre te proclament Dieu. Que Dieu nous prenne en grâce et nous bénisse. Que son visage s'illumine pour nous. Et ton chemin sera connu sur la terre, ton salut parmi toutes les nations.
Que les peuples, Dieu, te rendent grâce, qu'ils te rendent grâce tous ensemble. Que les nations chantent leur joie, car tu gouvernes le monde avec justice. Tu gouvernes les peuples avec droiture. Sur la terre, tu conduis les nations. Que les peuples, Dieu, te rendent grâce, qu'ils te rendent grâce tous ensemble. La terre a donné son fruit, Dieu, notre Dieu, nous bénit. Que Dieu nous bénisse et que la terre tout entière l'adore. Rendons gloire à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Que les peuples de la terre te proclament Dieu. Rendons grâce à Dieu le Père, lui qui nous a donné d'avoir part à l'héritage des saints dans la lumière. Gloire à toi, premier-né d'entre les morts. Gloire à toi, premier-né d'entre les morts. Nous arrachons à la puissance des ténèbres, il nous a placés dans le royaume de son Fils bien-aimé. En lui, nous avons le rachat, le pardon des péchés. Gloire à toi, premier-né d'entre les morts. Il est l'image du Dieu invisible, le premier-né avant toute créature. En lui tout fut créé, dans le ciel et sur la terre. Gloire à toi, premier-né d'entre les morts. Les êtres visibles et invisibles, puissance, principauté, souveraineté, domination, tout est créé par lui et pour lui. Il est avant toute chose et tout subsiste en lui. Gloire à toi, premier-né d'entre les morts. Il est aussi la tête du corps, la tête de l'Église. C'est lui le commencement, le premier-né d'entre les morts, afin qu'il ait en tout la primauté. Gloire à toi, premier-né d'entre les morts.
car Dieu a jugé bon qu'habite en lui toute plénitude, et que tout par le Christ lui soit enfin réconcilié, faisant la paix par le sang de sa croix, la paix pour tous les êtres, sur la terre et dans le ciel. Gloire à toi, premier-né d'entre les morts. De la première lettre de saint Pierre. Revêtez-vous tous d'humilité dans vos rapports les uns avec les autres. En effet, Dieu s'oppose aux orgueilleux, mais aux humbles, il accorde sa grâce. Tenez-vous donc humblement sous la main puissante de Dieu pour qu'il vous élève quand le jugement viendra. Déchargez-vous sur lui de tous vos soucis, puisqu'il s'occupe de vous. À toi, Dieu, toute gloire, à toi, Seigneur, la grâce. Magnificat anima mea Domino, et exultavit spiritus meus in Deo salutari. Quia respexit humilitatem ancile soe, et cenim ex hoc beata medicent omnes generationes. Quia fecit mihi mania qui potens est, et sanctum nomen et misericordia eius a progenie in progenies timentibus eum. Fecit potentiam in brachio suo, dispersit superbos mente cordis sui, deposui potentes de sede, et exaltavit humiles. Les orientes imprevit bonis, et divites dimisit inanes. Suscepit Israel puerum suum, recordatus misericordiae suae. Sicut locutus est ad patres nostros, et semini eius in saecula. Gloria Patri et Filio et Spiritui Santo, sicut erat in principio,
secula seculorum. Amen. Dieu se révèle aux pauvres et aux petits. Prions-le dans la simplicité du cœur. En ta tendresse, écoute nos prières. En ta tendresse, écoute nos prières. Que tous les peuples te reconnaissent, vrai Dieu, et Jésus-Christ, le Sauveur que tu as envoyé. En ta tendresse, écoute nos prières. Souviens-toi de ton Église, garde-la de tout mal, qu'elle grandisse en ton amour. Souviens-toi de nos parents, de nos amis, de nos bienfaiteurs. En ta tendresse, écoute nos prières. Souviens-toi de ceux qui portent le poids du jour. Dieu de miséricorde, souviens-toi de ceux qui sont morts aujourd'hui, qu'ils entrent dans ton royaume. En ta tendresse, écoute nos prières. Notre Père, prions. Seigneur, ton nom est saint, ton amour s'étend d'âge en âge. Reçois la prière de ton Église et fais-lui la grâce de ta louange. Par Jésus le Christ, notre Seigneur, qui règne avec toi dans l'unité du Saint-Esprit pour les siècles des siècles. Que Dieu, Père de notre Seigneur Jésus-Christ, le Père plein de tendresse et le Dieu de toute consolation, vous réconforte dans toutes vos tristesses, et que la grâce et la paix soient toujours avec vous pour les siècles des siècles. Bénissons le Seigneur.